Naragsak na aldaw manan nga kabsat, may samanan nga kanta, request na gapo ni Auntie Virgie Bragas, nga taga-barangay Mudeng Lapas Abra. Agpakada ako na yat ko, sabi ko man dita magustuhan. Itan ti oras nga inak ipapanaw dita sidong mo anak kairwama jak kumakaya adumteng kastoy agundaway di ka nagsangsangi agpakada akon ayat ko jak kaya amakita nga lumlumdaang ka tati ipapanaw ko lagip mo't balune iti lugar apapanak siksikan tulata di ka nagsangsangit agpakada akon ayat ko kastan biyag ko agsingsingpet kanto no awanak to dita sibay mo sapay kuma tana ipaayan katragsa umanay alagipen intun kailiw na kastan biyag ko ang singsingpet kanto no awanak to dita sibay mo sapay kuma tana ipaayan katragsa umanay alagipen intun kailiw na numan pa'y umadayuak dita sidong mo lagipem akanayon sikati kakaisuna nga ayat to'y biyag ko alakastan biyag ko agsingsingpet ka nga rod ket di nakliplipatan inggat tungpalman dita biyag mo ja kaya amakita nga lumlumdaang ka tati ipapanaw ko lagip mo't balune iti lugar apapanak siksikan tulata di ka nagsangsangit agpakada akon ayat ko kastan biyag ko agsingsingpet kanto no awanak to dita sibay mo sapay kuma tana ipaayan katragsa umanay alagipen intun kailiw na kastan biyag ko agsingsingpet kanto no awanak to dita sibay mo sapay kuma tana ipaayan katragsa umanay alagipen intun kailiw na umanay alagipen intun kailiw na